Ahile hitia malai a gal a ana kisat to jiuva, ana kibulu to jiuva chun Assyria lengte chu ahung uvin Zebulun le Naphtali gam chu gal in ahin jou tauvin ahi. Ahile Assyria te chu chidang namdang te ahiuvin, Israel te ahipouvin ahi. Ahile hitia chu agam u chu ahin toupha phat uva chu houin kaina jong umlou ahitai. Houin jong umtalou, ahilou a thempu jong umtalou, themgao jong umlou a, Zebulun le Naphtali gam chu Pathen, Jehovah Pathen kiti amin jong chu kijakha talou a, Assyria te pathen bou ahou u ahitan ahi. Chule Israel mi ho chun, koi kichenpi ji tauvam, koi kivoppi tam ti ahile, Assyria te, Israel te toh Assyria te toh hung kicheng halou a, hitia chu Pathen deilou tah a hinkho ahin man u ahitan. Chujongle hiche lai a chun, hiche Israel khanglai, Zebulun le Naphtali khanglai a chun lampi, tua eihon lamlen ti jiuvin, lamlen hi hoitah a ana sem uva, hiche Israel gam, Zebulun Naphtali gam kom chu ahin hopa ahi. Gam lentah ahin hopa, tua sei dingin Asia, ti da, Asia gam langa kona hunga Africa langa che a, alailunga chu Israel gam aga hopa ahi. Tua sei dingin, Sinjo khului a kona khu hunga le lai kihin hopa a Khaljang langa kiche paipai. Lampi nei ho khu ahopa. Ahi tabang banga chu, Zebulun le Naphtali gam kom jong chu lampi lentah khat in ahopa a, hiche lampi chu Africa langa che paipai ahi. Hiche lamlen chu malai a chu minthang tah ana hi jeh ahi. Hiche lamlen chun ipi ipi atohkha em ti ahile, Africa continent jong atohkha, Asia jong atohkha, Europe jong atohkha. Gam thum ho sese hi ahopa. Hijeh a chu kiveina ding tiuva, ahilouva le mi kivei mi ho, business mi ho chun hiche lampi chu aho uva, Israel gam chu apal lele jeng jiu. Hijeh a chu leng khat in iti asei em tile, malai a hiche Galilee panga lamlen chu itoupha ahile, gam sang khat kitoupha toh akibang e, ana tiu chu. Hiche lampi a chu sum le pai jong tama, tax akilah jiuva, hitia chu haodoh, sepai ho, lenggam ho chu haodoh jiuva ahi. Tabang banga chu anom in ahi. Ahivang joh asei bang u chun, Zebulun le Naphtali gam hi, hiche lamlen highway a kona chu neokhat ga gamlha jep ma. Keng lam ti dan. Hiche lamlen chun ahopa lou jeh a chu min ahet behseh lou. Hijeh a chu khantouna jong umlou ahi. Tunin sei leu hen, khosung hoilai hita jongle, lamlen phatecha alut louna chu ve leu hen khantouna umlou ahi. School jong um pontin, mi jong um pontin, hitia chu, jat chom chom education center, school ho jong um behseh lou ding ahi. Thil tamtah tah chu kona tungtuna apu a khosung chu develop abol ding ham na, gari alut lou le. Hitabang banga chu Zebulun le Naphtali district gam jong chu kenga che tho ding lam hiche ho chu ana lhung jep lou ahi. Hijeh a chu tahsa lang, themjil lang iti ahi jongle, Zebulun le Naphtali gam chu koima aching athem jong umlou ahi. Ahile, abana chun ve kit leu hen, Assyria ten hiche gam chu ahin bulu phat uvin, houin kaina thempu themgao ho jouse jong abei gam tan. Pathen thu kiti chu Zebulun le Naphtali gam sunga chun akihil ji tapon ahi. Hijeh a chu insunga minu mipa nong chate nong Pathen thu kiti chu koiman ahet gam lou ahitan. Hijeh a chu Bible in Zebulun le Naphtali gam hi muthim lah a tou ahi, ana ti chu. Muthim lhangkhal noiya um ahi, ana kiti ahi. Ahivanga chu Matthew bung 4 lang chu ve kit leu hen, Pakai Jesu Christa Nazareth a achengin, chomkhat jouvin Capernaum a akichon in ahi. Capernaum a um laiyin Pathen natoh ahin pan tai. Pathen natoh apat patna khosung agavil masat pen na gam chu ahile Zebulun le Naphtali gam hi ahi. Hijeh a chu Bible in Jesu Christan hiche Zebulun le Naphtali gam agavil a, ahilou hiche gam kol sunga Pathen natoh ahin patna, huhhingna thupha, hinna thupha ahin seiphong phatna chu Bible in muthim lah a tou hon khovah loupi tah amu tai ati tai. Hijeh a chu, veleu hen Bible a jong, koi hijongle, Pathen mulou ho chu, Pathen neilou ho chu, muthim lah a tou, muthim lhangkhal a hinkho mang, muthim gam a cheng ahin. Avanga chu koi tabang hijongle, akum akum in nakhangtou hijongle, Pathen mu ho, Pathen toh kivop ho, Pathen hinna thupha hin ja ho chu khovah chate a kisei ahi. Isei bang uvin jan nilhah a iti kigot ding ham isei uvin. Ahile tujan chun Jesu Christa apeng tai ti anikho aphat ho chu iman u ilom u ahin. Ahile tunia hi apen ta ahile, hiche apenna kho ahilouva ahile apenna lungsung, apenna mite chu khovah a cheng uva ahitan. Ahile tunia hi sopite ho, insung mite ho, koi koi hi muthim gam a ichen nalai uvam ahilouva ahile, Jesu Christa hung peng huhhingpu chun ama vah chun ilungsung u ahin salvah hinam ti chu Zebulun le Naphtali gam a kona ikihil diu kadeiyin ahi. Assyria te ana chonset dan dan u chu, ana phatlou dan dan u chu amahon agalmiteu amat teng leu, khatvei vei le nisa a, nisa vah, nisa satna jong ana pho vop. Hi a engset dan u, Pathen neilou ho chon dan. Ahile mi abang bang chu, tulai in ve leu hen, saya kimat te tin kiloidoh to kiti na. Plus ho a tin iloidoh, ana na na. Hiche ho amahon ana bol chu. Agalmiteu amat teng le. Ahile mi abang bang chu, alei u hi asadoh peh uva, alei u hi toh thing ham khat toh thi kilah khet beh peh u. Hitia chu thi den jiu ahi. Assyria te chonval dan tabang chu hi ahi. Hijeh a chu Nineveh khopi chu Assyria te a chu, Pathen in Nineveh khopi a chu Jonah asol a che nomlou chu. Ache nomlouna jeh pentah chu, hiche Assyria te Nineveh mite chu khanse val u ahi. Hitabang banga chu, Zebulun le Naphtali gam jong chu, amahon ahin toupha phat uva chu, Pathen houna Jehovah Pathen, Israel chondan khandan jouse jong chu athehmang u ahitan. Pathen thu jong kihil thei talou. Pathen thu jong kisei thei lou ahitai. Hijeh a chu hiche khosung, hiche gamsung chu muthim lah a cheng ahi, tia ana kisei ahi. Ahile kum 700 tabang jouva hi Jesu Christa hung peng a, ahung pen a, ahung let phat na aman gospel hinna thupha asei phongna masapen chu Zebulun le Naphtali gam hi ahi. Ti ahi jeh a chu, Zebulun le Naphtali gam chu, Isaiah lang chu ve leu hen, sotna aman ana gaosap kiti chu. Zebulun le Naphtali gam chu Pathen in ana gaosap hi ahi. Pathen in saya ana pe hi, amite chu saya ana pe hi ahi. Ahivangin, hiche agaosapna chu aladoh tan, the gospel hinna thupha. Gaosapna le khantou louna jouse jong hi bei ahitai. Ve leu hen, Genesis bung 12 a khun ve leu hen, Pathen Abraham koma akitepna um a chu. Nam lentah kahin so ding nahi, ti chu Abraham koma. Chule nachilhah ho jong, chunga ahsi jat, noiya nel ding jat, nachilhah jong kapunsah ding, nam lentah kasem ding, chule nanga kona hi vannoi leiset miten phatthei ahin kimu ding u ahi. Chule nangin phatthei naboh, Abraham nangin phatthei naboh mi chu kei jong phatthei kaboh ding. Chule nang nasapset mi ho chu kei jong kasapset ding ahi ti. Pathen in Abraham apanpi dan aseina ahi. Ahile Pathen in Abraham jouse jong phatthei ahin boh in Canaan gam khoiju le bong a vannoi leiset a gam phapen tah alosah tauvin ahi. Ahile tunin jong Galati bung 3 lang chu ve leu hen, tahsan jal a hi eiho hi Abraham cha ihiuvin ahi. Ahilou le Abraham phattheina ho jouse chu, Genesis bung 12 a kijih phattheina jouse khu eiho ichan thei u ahi. Hichu Abraham cha thisan a chun hi ijong leu hen, tahsan jal a chu Abraham insung, Abraham chilhah ahiu tai. Hijeh a chu Pathen thu kiti hi, koi ho chu Pathen in phatthei aboh ham tia ahile, tunia hi nang Christian khat nahi a, Pathen nungjui khat nahi a, Pathen gingmi khat nahi a, nangin koi tabang ham khat chu mimol lheh thong le phatthei naboh a nalungset a ahile, ama chu Pathen in jong phatthei aboh ding. Ve leu hen. Tuhin vannoi leiset a gam hausa pen le gam thahat pen chu kidong leu hen America te ahi ti diu chu. Ahile amaho masanga chu koi ham vannoi leiset a British te lenggam a chun nisa jong alhum ngai poi kiti chu. Langa nisa alhum a ahile, hilanga nisa lhum lou lai. British te gam let dan dan chu ti chu. Ahile agam u khu ve leu hen island bou hi chu. Gamkol neocha khat twikhanglen a um kimvel hi ahi. Ahile hibanga gam neocha khun vannoi leiset pumpi iti ahin lo thei ham? Amahon Pathen thu ana kisan masat u chu. Pathen thu ana kisan masat jeh uva, Pathen in Abraham koma asei chu, nangin phatthei naboh mite chu phatthei kaboh ding ahi. Ahile British te chun Israel te hi ana hetthem u chu. Sapkang te, miching te hi jeh uva chu Bible asim uva ahile, o, Israel chate hi, Israel te hi Pathen namlhen mite ahiuvin, phattheina chang dinga kigosa ahiuve ti ahet jeh in chu amahon Israel te chu akithopi u chu. Angaichatna jouse akithopi uva, agentheina jouse uva adinhuh uva ahile, Abraham koma Pathen in phatthei boh ding ati ho chu British te chunga hung chu ahi. Ahile, hiche Israel te ana lungset jeh uva chu Pathen in British te sapkang te ana manchah a vannoi leiset a mun jouse a vai apo u chu. Hitia chu amahon Pathen thu ahin sei uva, chomkhat jouva chu America te, English te, tidam, America ten jong Pathen thu ahin kisan kit phat uva chu Pathen in ajui peh chu. Pathen in America te jong phatthei aboh a. Tuni geiyin ve leu hen, amaho banga aching athem ding umlou, amaho banga vannoi leiset a athahat ding koimacha umlou ahi. Pathen in America te jong phatthei aboh in. Hina chu koi hijongle, Pathen thu tahsan ahilou a hinna thupha kisan chu Pathen in tahsa a jong, lhagao a jong phatthei aboh. Ahile tuna minu khat, mipa khat nahina in nangin jong, na insung chu ga kiven. Ken jong ka insung ga kiven ing kate, Pathen phatthei bohna hi dimset na hinam, um ahinam? Aumlou ahile Pathen thu a kona hi ka gamlhat jeh ham khat. Ahile ka khosung, ka veng sung, ka houbung sung, ka lamkaina hi Pathen phatthei bohna hi dimset na hinam, tunin veu hite. Bible a kijih chu muthim lhangkhal noiya chengten, ahilouva gaosap ana changte chu Christa ahung pena hinna thupha ahin sei a chun khovah loupi tah amu tauvin ahi. Hina chu tu jingkah phatna hi koi hile Pathen tahsan, Christa tahsan, Pathen kisan jouse chu khovah chate ahitai. Koi hijongle Christa kisan lou jouse chu muthim lah a cheng ahiuve. Muthim lah a cheng chu machal theilou ding ahi. Khojin tengle ibola light ingaichat u ham? Khojin tengle ibola thaomei ingaichat u ham? Lampi imu theilou diuva, lampi imuna diuva thaomei ingaichat u ahi. Hina chu muthim lah in cheng le hen imachal theilou diu ahi. Itobang toh ding bou jongle hen imachal theilou diu. Tahsa lang hilang, lhagao lang hijongle, ajeh chu lampi kimu theilou ahi. Hina chu muthim lah, lhagao a muthim lah a chengte chu machal theilou ahi. Hina chu na insung machal nam, ka insung machal nam, ka hinkho machal nam, ahilouva ahile ka ji ka cha, ka chate hi machal jing nam, kei jal a ti hi tu jingkah phatna minu mipa ten phatecha avela ivet kit uva, akho ahile ka insung hi muthim gam a cheng hi nalai inte, ti jong igel u angai jin ahi. Achuti ahile Pakai Jesu Christa hiche Christmas a hin apeng tai. Ama umna jouse chu khovah chate ahitauve ti chu tu jingkah phatna iseidoh u hintin, sei khamkham u Pathen in